Sonidos de memes. ¿Qué no sabías de dónde vienen? Primero, estoy seguro que escuchaste ese sonido alguna vez. Es del logo de Copa Studio. Escuchen. Luego está ese sonido que lo he visto en varios TikToks. Es el sonido del impostor cuando empieza una partida. Por último, este fue el primer sonido de Minecraft. Es del sonido del daño de Minecraft. Escuchen. En la parte.